Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj peb lug kawm txuas ntxiv rua tug nam ntawv kws yog lub suab e ntawm nuav. Es peb lug kawm rua ob dlaim dluab nuav lossis cov dluab kws kuv muab teeb rua ntawm nuav ua ib qho kev kawm rua peb. Moob muaj ib nkawm lug, muaj ib txwm lug, los yog muaj ib khub. Moob cov lug muaj ib khub mas has sib txawv, muaj ib khub mas has sib lawm. Ces peb lug saib rua hov ntawm nuav, qhov kws has sib txawv no yog le nuav na, txhais has tas muaj ib lu lug yog lu lug Moob Leeg, ib lu yog lu lug Moob Dlawb. Ces qhov sib txawv yog txawv le ntawm nuav, kuv coj peb lug saib rua hov ntawm nuav, yog cov dluab nuav yog paab rua kom peb nkaag sab txug peb cov lug Moob xwb. Ev no mas yog lug Moob Dlawb, aub no tes yog lug Moob Leeg. Yog tuab yaam le kws ntawm ob dlaim dluab no na, yog tuab lub ntsab lug xwb. Los yog has tas ri no tes yog lug Moob Dlawb, rw no tes yog lug Moob Leeg. Ob lu lug nuav yog has lug has sib lawm na, ri, rw no. Ho qhov kws has sib txawv no mas ev, aub no na. Ces peb lug saib rua sab tom nuav has tas ev kawm, aub kawm, ri kawm, rw kawm. Es Moob cov lug muaj yim lub suab yom, tes tug nam ntawv e nuav peb lug saib rua hov ntawm yim lub suab has tas has le caag. E, eb, ev, eg, ej, em, es, ev. Cov nuav mas kuv muab teeb ntawm lub hauv paug moog rua tom ntsis lossis has tas ntawm qhov pib moog rua qhov xaus na. Es mej xaav has tas ua caag sau le hov no, tab sis nuav yog tug qauv ntawv kws ua rua kom peb to taub ntawm lub hauv paug moog rua tom lub ntsis los yog qhov pib moog rua qhov xaus es peb kawm peb txhaj le nkaag sab. Dlua le lwm tug qauv mas muab tom ntsis tso tom hauv paug los yog muab tom ntsuab ntsaab tso tom ntsis los yog muab tom hauv paug tso tom ntsuab ntsaab ua le hov ntawd tes tig moog tig lug ces yog ib qho kws peb kawm to taub nyuaj. Es tug qauv kws qha peb cov ntawv Moob Latin qha lug Moob nuav mas yog qha kom peb paub peb cov lug Moob Leeg lug Moob Dlawb, hab qha kom peb muab tug ntawv Moob Latin nuav coj lug moog sau tau ua ib tug ntawv, ib npe ntawv, ib lu lug hab sau ua ke. Tab sis kwv tij neej tsaa Moob Leeg tseem nyeem tau le Moob Leeg lub suab, has tau le Moob Leeg lug, hab kwv tij neej tsaa Moob Dlawb tseem has tau le Moob Dlawb lug hab nyeem tau le Moob Dlawb lub suab. Ntawv yog tuab tug, tuab npe, tuab lus hab sau ua ke lawm. No yog ib tug qauv tshab na. Ces peb lug saib rua ntawm nuav lug Moob Leeg hab lug Moob Dlawb has tas sau sib law yom, peb muab sau tau ua ke. Lub has tas tsi no tes yog lug Moob Leeg no na, ho lub tas ri no tes yog lug Moob Dlawb. Tes yog thaum peb muab lu lug Moob Leeg coj lug txis rua lu lug Moob Dlawb los yog lu lug Moob Dlawb txis rua lu lug Moob Leeg tes tawm tom nuav tes yog tsi los yog ri. Tes ntawm nuav yog tuab lus tuab tug tuab npe hab sau ua ke lawm, ces peb muab sau tau ua ib lus rua hov ntawm nuav xwb no na. Ces hnub no kuv coj peb suav dlawg lug kawm xaus le nuav es ua suav dlawg tsaug.